Și baterie, da. Asta e face mask-ul care le trimite moștii cu conștiință și care e face mask. What is matcha tea, matcha powder. Pilo matcha powder. Da. I got matcha powder. Okay, I want to feel her reaction. Show it with her favorite movie. Cannabis face mask. This is so cute. It's giving. His friends, oh my god. Okay, this is a big one, so let's see what's inside. Look what I got. This is all we got. Bye. This is how to make matcha. I never made matcha, but yeah. It smells so good. It smells kind of bad actually. Now we're gonna have some music. Wow, I can't really taste the matcha, but it's really good. We're literally playing Roblox on Christmas. I'm opening up the Lego. Okay, let me get all of the stuff out. Okay, I'm going to make it. Hi guys, we unboxed every single present and it took me like 3 hours to finish that Lego set. Right now it's like 2 p.m. and I'm so happy that I finished it. Right now we're going to Dad's house. Hopefully we don't get kidnapped again, and also bringing this. Merry Christmas, everybody! Yes, man, and we're going to make hot chocolate. We want to have whipping cream, but we don't have any, so... Beca! Ghiți ce? Părinții au plecat de casă, suntem home alone! Ok, let's watch! Let's watch this thing. We're not gonna get scared. Ce amuzant, cred că e ceva comedie. Da. Sigur e ceva comedie de aia. What? No. No. What? What? Sigur e mama. You are going to die. Ce? Who is this? Ai chef de glume, nu? 17. Sigur era un prost ăla care făcea glume. Și că ce stai băndei? Adana știi că... După... Așa a sunat un număr necunoscut și după 7 zile a murit. Care eu să murim? Dar este pe orașul nostru. Pe cal, pe pic. Samara Morgan. Mama e biologică. E tot Morgan. Și pentru că a vrut să o omoare. Trebuie să vorbim cu Evelin. Hai la spitalul nebun de pe strada Moron. O căutăm pe Evelin. Da, Evelin. Ne puteți conduce către ea, vă rugăm? Da? Ești nebună? Cine ești? Nebună. Sunt la spitalul nebun. Ați urmărit tape-ul. În 7 zile miercuri veți muri. La ora 7. Haudeți și nou. Tic-tac. Lăsați-mă! Tu ești! Tu ești! Auto!